wala na 8 million yoko weka manaki yes tima karatera mo na ro kuye efuzera aya yana kora ono ekia atatu alifoyo akarete president gacheka igora housing project gali ogembo moyero chinega derete akamago saba chibe steam municipality ogembo ono ndaite mbabori ne ebinde byonsi ipi amone chipale chigenderete ndagete ndabagori alifage agendere kuri ki William Ruto amwe chibeza cyo okora bo bachoge gosaruoro agenda ngawa agenda katose agendere ko na William Ruto agenda na tamagendero chikurandi chikare emyake yebere ense egotenena toganye chikura ezera tenena kabono busiye ezera tenena tuwazi to mwase Ruto ezera tenena myake yebere oserera to atire nechibesa ga na atire nechibesa speaker atire nechibesa kero muntu gana bari chibesa je china atire chiane korundega chichine kotigana kwa basera ne chia Ruto bora kiana labori ekotagete yene ne chichi aye togane bakatwa 27 ekire kukura ate y'abantu bandora mubi bateyo ye asebono ige president ne yemo chikura chigo ige filipi ke gwakwa abatongu ekarakari lakini bono ige filipi tera akwa engombe gokamu ne yemo eko William Samoei Ruto mwacha dire abantu batige kuja barateya binyawo osoro irangora mwana gukwana mogo kwana mangana mange irangora mwate byosoro akire njirabanje tiba dukira injeno monto mwata kamonu bono de bingira onde ibo nduare bono kyo onde ikiri none kero na ringe kakiria sa meri yende iria serikali iria rengo na ro kora bambuata liyoka bono ga bono de ibo serikali kwa ngende mo chimo inani bono bambuata liyoka akyo mane zakana kibota etena tuwane na kibota bariali fa itutokonge aiga setore mwanjana dire aba gusi tafadhali omo president ngo chara gusi next month ngo chara gusi ga koigora several project bakaga mu machoge chaje bomacho omo jumbe odata itiko pare gas ne president na kiuta ro konya bantu babo chibaje tisa to chia tigire president tumagwa kachikura ekero wote abanganje tita itimono ga Ruto kore bunge ayo igara se bunge e budget ye correct bunge go minute tulikuwa na somo minister agokonye tulikuwa genda asaba aba bunge bari ba kora se committee bagokonye ngakimo konya bantu bawo ngaki chipale chikwera bona e pare e chichi atiga ile bongo tenga tora atiga to ake siasa gusiga kwamitoka na kieko ro muruche bato kugetake muna wana ligere e president ya bere de gari amatukane aseki are gari kero chikura chi akiru na nini rumwa bakere chikura mwandaria mukabakera chinyinge bona ba kore bawo chabakore ndukuru kwandise baswa barariera nande bayirana nande bayiga ebagenda koriera omo busibo chakire kwemincha nganje tindageti montoyo mutagetiridi kyagara onero oyenga munarifa no mwanga no mwancha osoro no mwanga no mwancha ninje no bona erebeli ndongera akore erebya botero we ndiano sembo bene oneka yo bokani bori chukura lakini intutu alore tiditu aroseti ya serikali totige tola haragire kera intu aroseti kwa sababu mamito toka ndebiru chukoni toka tata na tirike barabara na hiyo barabara obawo Kerebia osero bobe. Manyari digere chirami. Digere chira senchi sistema. Obawa de yari fanga karawo. Ba mi dogai. Obawa de yari fanga karawo. Obawa to kuma ba fara ba de to amara mango ba ida ba ndaba. O tinda chia ba ko ba gwe. Ayeke kuna wacha ga ngwa tike na yahoka. Ozo no era. Ah yeah. Ozo kero mona ibugate. Ozo kero mona ibugate. Yes. Tiga bana tubateye batige koto cheki. None ndageko na chichira nje tunabono. Para yane ko chiga ari kuboneka ari ya korre contract ya irani.
Nera kuchire kuchaka yeta. Oma onte kawo. Ota bia factor wo. Ona ye. Aimo. Ota na mukamu mura, ota mora. Você vai lá me doar. Deve ter novo caracari. Ele deveria. Nasma, tu é caracari que é que manda tu daí do programa. Graças, taria samo. Graças, tomar quantua, tomar programa. Você vai lá me doar. Olha, tu não é caracari. Ove. Nada teve. So, a serviu, via sia sabia que cada corre. Pono tigangi cha sege te kike swai. Barabia wako baida. Nini. Officers muachana na hawa raia bwana. Hawa wana ubaya hakuna kitu wako nao.